Hello, my country people. How una dey? Una welcome to Love Battle on Top WAP TV, your family entertainment channel. How have you been? Are you good? I am good. Everything is fine. Hope your week went well. My own go well. Yeah. I hope the things that we've been talking about, for some people that always send me messages and complain that, "Ah, sorry, Mama Kube, you get wetin una talk about. I tried to send a message, I couldn't reach you guys." No vex. It's not like it's my fault, because the time wey you dey call, 1 million other people are trying to reach out at the same time to drop their opinion. Please try, eh? As soon as we throw phone lines dem open, just please try and reach out. But no worry, if you no fit call us, always have the other options of dropping your messages. So I fit read am here live and direct for our social media handles for Facebook and Instagram, wey be WAP TV channel. Today no different, we don bring another fine topic wey we wan treat on top Love Battle. Wetin be that? Is it right for a person to have their partner's spare key before marriage? Where your partner dey reach, where the person dey stay. Is it right for person to get, like, the other person, the other half, or the spouse, or the fiance or finance? Is it okay to have that key, the spare key to the house? No forget say if you follow us, follow our social media handles, it will be possible and easy for you to be the first to know anytime we drop anything. But for the sake of the show today, na still WAP TV channel for Facebook and Instagram. Please drop those messages there. I would love to hear from you. Make una meet my fine, fine guests dem. For my left here, I have my good friend Chukwuebuka Kingsley Okonkwo. I tell you say I go remember the three names. Eh? Welcome to the show, Kingsley. People wey dey for house dey greet you. Good evening, my people. I greet una o. Dem greet you back. How are you doing? I dey fine. I dey very fine. Very grateful to be in this opportunity. Very grateful to be in this program to express my feeling. Thank you very much. Thank you. Okay. And then for my right here, I have my beautiful lady, Annabelle David. Annabelle, just please help me speak up and introduce yourself to people. Una good evening o. Speak up, please. Welcome, welcome to WAP TV Love Battle. Thank you. With Mama Kube. That's right. Thank you very much. All right, Kingsley, make I quickly ask you for your case presentation. You don hear wetin we carry come. Let us hear, just for 1 minute, what do you think about this topic? Is it right for a person to have his or her partner's spare key before marriage? Yes, so my people, from my own experience, okay, for life experience, I go tell you say e dey very right, very right for your partner to have your key before marriage. Because for my Is it something that has happened to somebody you know before? For wetin don happen to me now. Don't hit your mic, please. For my own this thing now. Because of my life experience, the girl wey I don date before. Okay. Girl wey I don date before, I give her my key to my own apartment. And apart from that one, I don date so many girls before. You look it. You look it. As I see you, I don already know say you don date so many girls. Go ahead, please. But out of all of them, na one I give that one because I so much love that one and I cherish her a lot due to wetin she don give me. So that giving her that key show her that I trust her. Show say I trust her well well. I really like her. Okay. Na im make me give her that key. Thank you very much. Annabelle, you don hear wetin David talk. Make we hear. You dey laugh. Make we hear your case presentation. What do you think? Is it right for a person to give this key to him partner before marriage? E no right any right. E no right? For my own o. Why you talk so? Why I talk so? Because whether you give the person key, whether you don't give the person key, e no guarantee anything. Before marriage, una no marry. If una marry, it's a different case. But before marriage, say dem give you key, no be guarantee. You get, because anything fit change any minute, any moment. Okay. So e no guarantee, e no right anything. E no really mean anything. Say na you come be the main girl. Okay, see one statement wey he make now. He say he date many girls. He say he give one key because say that one wetin he don do for am. So that means if he jam another person now wey don do pass that one, the key go comot for that one hand. E no go comot, e go print another one. Okay, go print another one. Ah, you know say girl dey print key. Then dem go put timetable of when dem enter, when dem no enter. It's not a guarantee for me o. All right. Before marriage, no be guarantee. All right, thank you very much. Una don hear wetin Annabelle talk, my people, and of course, you heard how Kingsley use tell everybody for national TV say yes, he is the chairman of them ladies, that he has dated them plenty plenty. I no go forget, and everybody don hear am because you Na normal thing, na normal. Oh, na normal thing. Yes, na. You cannot take it back. We have heard it already. Annabelle, let's hear your opinion. Why you talk say e no dey right? Why I say e no dey right? You know say these days, because of many things wey dey happen, life don change o. No be as before again o. Okay. Na those days you go say you get person, the guy go know say, okay, yes, na this person he wan marry. You know, he go dey dedicated to you. He go give you key. You go know say yes. But these days, my sister, the key wey dem give you no guarantee. Just like dem give you ring, some people dey don wear am, wear am, wear am. Just still be like the key matter now wey we dey talk. I know somebody just recently. E get somebody wey come from abroad wey say he wan marry am. As the person come, he don get am house, he don do this one, do that one, do that one. Carry key, put for him hand, do car, put key, do this one. She come dey happy, dem wan marry me. E no reach how many weeks? I just surprise hear say there's, because na from village dem bring the girl. I come surprise say the girl be all those girls wey dey village wey dem open eye once. So the guy na no quick know say na villager because she dey ja see. In the end, the guy come discover say he do one small thing. The guy na person wey be say get hot temper. He never even wait make she explain. Never even, he just call the man wey get the house, change the keys of the house, come pack all her things come and tell the man say if she come, make he tell am make he pack her load. Na so the girl take go back to village. Person wey don already happy say he don see You don land, you don make am in life. Na so she dey shake the key for everywhere wey she dey go. So dem give you key, e no mean say the marriage just start. If una marry, you hold key of your house. Say, okay o, I'm married, I'm going to my house, or this is my house. That's a separate matter. No be say fiancé or the person wey you wan marry, dem come give you key, you come dey happy. The person tell you say na so he love you, he trust you. Abeg, e no just, e no E no work. All right. Kingsley, you don hear wetin Annabelle talk. Let us hear your opinion. Why you talk say there is nothing wrong with giving your partner key to the apartment? Okay. Giving your partner key, for you to give your partner key, mean say, to me o, mean say you love that person very well. Na the first step to trust. When you trust a girl wey you wan marry, or when you don for your mind, you don talk say, you don decide say na this girl you wan marry. I believe say the first step na to give am the key of your apartment. Just be like say you dey give am key to your heart. You understand? Because that thing na trust. E just be like a form of trust. Okay. Yes, you go make the girl trust you more. You say you no dey hide anything against her. So I don hear wetin Annabelle talk. I believe say before a man go do that one, e mean say the girl don do am something bad before e go fit change key, do all this thing. Yes. Yes, before e go fit change key, do all this thing. But giving a girl key show say you like that girl, you no dey hide anything at all from her. Because if you give, okay, assume say if you give the girl key, you go give another girl key again, or go give another girl key, maybe you get like four to three, four to five girls, give all of them key. At a certain time, one or two of them go catch you when you dey do something wrong. But if na one person you give key, if na one person you give key, you don show that person say nothing, nothing, you no dey hide anything from am. You no dey hide. Nothing, no dey hide anything. Say na only you go dey come house. Others, I will take you to the street. You no dey come house. E get wetin I wan talk for there. Show say you love the girl. Brother, than the one wey dey carry go hotel. Wetin you show, wetin you love, wetin you come house. Na dey come house na everything. See, dem give you key, e no guarantee say na. I get one bros wey dey near my father house. The particular girl wey he give key, if he dey with the girl, he dey outside, he go dey tell friend, "This is the main girl. My wife. This is the wife." Our wife. If friends go come, they go dey hail her. "Our wife. She go come house. She go cook. She go do everything finish." In the end, once she go out, he go tell, definitely go tell the guy say he dey go out now. They go don talk, "See my plans today." As he dey step out, the guy go tell am say if he come out, make he tell am o, so that he go wan do one thing. So that as that girl dey step out, na so the guy dey carry another girl enter house. As he dey feel, me, I go dey watch. One day I call the guy. I come ask am say, "I no understand you." He say, "Na you don't need to understand." He say, "Na we dey run things." He say, "As I give that one kiss o, you go know say I just dey straight." I say, "But you dey straight like this?" He say, "Make I leave that one now. Na me and him know wetin dey happen. Abi I wan go tell her." So that wetin girls no know, eh? That man give you key, e no guarantee say na you. Some that girl wey I dey tell you now, for the place where they stay, two persons don call her say that time say this guy he wan break their head with bottle. He say if he swear, Say they wan spoil him I come dey marriage. Look her. I come dey sorry for her. Let me shock you. In the end, the guy no marry her. Na one of those girls wey dey pack come, na him marry. When I call am, I say, "Guy, why una dey do this thing?" He say, "She just do like this. She just come do like this. She come go do like this." I say, "But una dey quick dey see fault for woman if woman do something, but una no dey remember say una sef dey get fault wey the women dey bear." Let me shock you in another occasion. Annabelle, how many times you wan shock me? No, not If something do me now, una go talk. Wait, I want Annabelle, no, shock me. Sorry, hold on. You want to say something? Yeah, I want to say something for that matter wey Annabelle dey talk now. For that fact wey the guy give that girl key first time, I'm not sure whether those other girls wey dey carry come, he give those girls key. He don put am for mind say, he don put am for mind say na that girl he go marry. But due to from the story wey dey talk, oh, man just dey talk. Maybe wetin really happen for there be say maybe other friends now don go talk put for that matter. So the girl come dey get two Two mind. Two mind. Come go attack the boy, you know, come do like this, do like this to the boy. The boy come change mind. So if you attack am, say they do wrong, he reach around to change mind. But for the boy to give that girl key, mean say na this girl don decide to marry. Na the thing I see dey talk. No mean say giving key no mean say e dey faithful to the girl. But it's just a guarantee say na this one I want. Una hear wetin the talk just now. Giving key no mean say e dey faithful. No mean say e dey faithful now. Una just say na you dey come house. Una know. That's it. Na you dey come house. Other people can come to the house. Other people can come to house, but for you to give the key wey you get sef, if e dey for your hand, the key no mean say e dey faithful. Yeah. You underline that word. No be say the guy dey faithful. It's not guarantee that the guy is faithful, but it's guarantee that the guy has chosen this girl for the time being. No, for the key holder. Main chick. Main chick. You understand? You're like main chick. The guy fit get plenty o, but na one he go give that key. Get plenty like you now. I will not forget. I will not forget. He no go give. He no go give. He no go give everybody that key. My people wey dey for some, so a lot of brothers will be angry with me today. They go say this table wey Mama Kube dem dey shake today, I no like am. I know say plenty people dey for house dey get things dem wey they go like talk now. Na the time we don throw phone lines dem open. Please call us by all means. Don't let your village people stop you. Call or enter Facebook or Instagram, drop your messages. The handle dem na WAP TV channel. If you fit call us for Skype, I'll be glad to see your face. The handle na WAP TV dey for your screen. Please, any which way, try and reach out to us, and we'll be happy to hear your opinion. Annabelle, if you continue, we're trying to say something before we went on that break. So wetin I be dey try to talk na say e get one guy wey dey date one babe like this. Then so if you see them, or you go just think say they don already marry the way they dey do. Na so the guy dey give am, na so the lady dey trust am, all of them, all the gbogbo. Meanwhile, this guy get another babe when him dey go in house. Him go tell this one say him just get work. Ah, this one go dey pray for am. This one go dey, yes. Him get outside work. That outside work na that other lady wey him dey go meet. Well, but na work, sha. Meanwhile, when him go dey there, him go come dey call us say, how far, how that one dey do for house? Wetin dey happen for? But guys, na wa sha, una get mind. A1 for una. This guy go tell this one say dey go outside work. If I just find this one mouth, I just ask am say, how far, where your guy? Ah, you see, just go work o. I just want just quick cook something for am. Yeah. He go dey with the other one. When he go come back, he go come dey form and just tire, he want just rest. He just come back. But when he go come out, I go come dey follow am gist. He go tell me say, man, na wow. Sometimes he don confuse, he no even know which one he wan choose again between this one and this one. I say, you don confuse. But you give this one key. Wetin go make you confuse? But why una dey do like that? Wait, I wan ask something. That one wey the guy dey go for him house, he give that one key? Abeg, no dey ask me all those kind. No, give that one key. He give am key. In the end, na that one he marry o. I no finish my gist. I dey ask you question before. In the end, that one wey him dey go meet, wey he no give key, na him marry. So na make me dey talk say that they give you key. Ah, we go soon marry. Ah, na my fiancé. Eh, afesona. No dey waste your time. But wetin make am no marry the one wey give am key again? Ah ah. Abi you talk say na you want to put Annabelle. Shebi na you talk now. Annabelle under their table, make him go cause trouble. Assuming say that one wey give key continue being faithful no matter wetin they talk. Eh? He go marry that one. I want faithful again. Wey dey house dey pray for, dey wash cloth, dey wash plate. He don show am the first sign of love. He don show am that first trust. Now you don first talk now say dem give person key, no guarantee say the person dey faithful. No be wetin you talk now. How you want faithful again? Somebody dey house dey wash plate, dey wash clothes with you. How you want faithful again? Make I read this message wey I see here. Here I get Glory Ubonga Basomoro. He talk say it is okay, except the person has something to hide. Say no be problem. Then my PP Michael Effiong New talk say nothing wrong with it. Let's talk to Ifapu from Enugu. Hello, Ifapu. Good evening. Good evening. Welcome to Love Art, sir. Welcome to Love Art, sir. Hi. Please try and call back. We're still here. We're still here. Okay. Chuks Odigwe, MC Chuks, my guy, talk say yes. Stay. Why? He say yes. Say if dem give you spare key, make you stay there and be waiting for him. Say husband. He say husband scarce. So stay in that house and wait for him. Serious. You know he's just a crazy naughty fellow. My PAG Tony Ataiwo talk say yes, ke, after all they are partners. She says there is nothing wrong with them having key to the apartment. Yeah, we get Chioma Nonso in talk say, okay, let's talk to Ajibola. Hello, Ajibola, good evening. Yeah, good evening, oh, Mama. Good evening. Thank you, sir. Welcome to Love Battle. Yeah, thank you very much. All right, go ahead with the hear. Concerning that key matter now, yes, e dey very, very normal. Make your girlfriend get your spare key, she understand. Okay. Why you talk so? If there is true love now, I can vividly recall there was a day I just dey come back from work. I just misplaced my key and everything. The next thing, I just call her. She just sees me. She bail me. Instead of calling welder, make dem come break the door and everything. So I don't think she no get my wisdom. So to me, I dey in support. So want to no do mago mago for the relationship. Make she get your key. No be small wisdom. No be small wisdom you use there. Well done, sir. Abeg, brother, leave me. You can always give anybody key. No be when you call the girl, he come give you key. Na lie. Dem dey get where dem dey keep key sometimes. No be anybody dem dey give key o. Dem dey get where dem dey keep key. Okay, what of people wey no get girlfriend? What of people wey never get? Dem no go keep their key. I no understand. People wey no come get girlfriend or person wey dem like, wey dem go say dem wan trust, wey dem wan give key, you come. Dem no know how dem go do key. Abeg, that one no be point. Okay, here I get Kanayo Obed. Ah, no be Kanayo. Kanayo Obed, him talk say, these things are not new things. These are things we have done in the past. As a married man. Exactly. Dem don do am that year. If na things wey dem don do, as in dem don run am. Dem don run am. And there's somebody else here. Who is this? Tony. Tony Anthony. Really? Him talk say, when I was in school, I was really, really serious with this chick that I gave key. But because I understand her lecture times, I still do what I want. Wetin we dey talk? Hello, Favor. Good evening. Anthony. Hello, Favor. Hello. Good evening. How you doing? I say I never hear. I'm fine. Good evening. Welcome to Love Battle. Yeah. Thank you. Go ahead. We can hear you. Hello. We can hear you. Go ahead, please. I'm fine. Favor, gbanyụlata the volume of your TV. Reduce it. No problem. Go ahead, please. We can hear you. Okay. Well, I personally. Okay, I personally think it's necessary for you to give out the key because you giving out the key is like a sign of trust. Like, it's okay for you to be at my house anytime. Thank you, Favor. Okay. You're well welcome to come to my house. I don't have anything to hide. Dem dey hail you. Thank you. Giving out the key to you or him giving out the key to me is a sign of trust, and I feel it's important for the partner to give his baby key. Favor though. All right. Thank you very much. Make God let you hold key too. Do you know if she's married? Annabelle. Favor, if you marry, Annabelle is beefing you. No be beef. I say make you hold key well. Just like they call some Girls wey don wear ring for a long time, Lord of the Rings. Wetin we go call who don hold key tey? Lord of the Ring. Key. Okay, key. Key to my heart now. Na key to my heart. Key to my heart. You just dey hold am dey go. Meanwhile, the girl carry her heart give person. Meanwhile, you hold key to your heart. For person to give, for a guy to give a girl key, na trust o. Na till maybe the girl don do something, something. Una no dey do something. Na im go make that guy no marry the girl. Na make the girl dey do something. Una no dey do something. Okay, now let me give you that gist I was supposed to give you. There's a guy wey be say dem don close. In fact, I even dey think say dem don marry. Every time dem dey quarrel, na so he go dey quarrel with this lady. Na this lady get key to house, according to him. In the end, we come hear one day say he say he no fit again one midnight. He say make the girl come go pack all her things throw away. People dey beg, this girl dey beg. He say lie lie. No people come surprise, come throw away the girl. Sorry, we get call. Hello, good evening, Mr. James. Hello, good evening. Good. Mr. James, are we quarreling? Help me reduce the volume of your TV. Okay. Reduce the volume of your TV, sir. I can still hear it. Okay. No, we are not quarreling, man. Okay. Reduce the volume of your TV, sir. All right. I'm hearing you now, man. Go ahead, please. Go ahead. I want to make contribution for. Go ahead, sir. Okay, I'm already doing it. Oh dear. He's already doing it. Thank you very much. Please, if una call, it will be hard for you to listen to the one at home and this one. Help us just reduce the volume. Mute the TV. Okay. Eh? Mute the TV so we can talk, or you move away from the TV if you get other people wey dey watch for house. As I was packing, na so the guy come pursue that lady that night. She come wander away. He come go bring another one. E no reach 2 days, he carry that one come. When he bring that one come, e never reach 3 months. We come dey hear fight. Ah, wetin happen? Wetin happen? We come think say maybe na the girl na im no still good. You know say men, dem go always talk say na because the girl do one thing, na im dem come collect. Oh, sorry, we get call. Hello, good evening. We have a Skype call. Hello. Good evening. Good evening, sir. How you doing? I'm fine. Good to hear from you, or good to see you. Go ahead, we dey hear you. Yeah, to me, it's not right for someone to have his or her partner's key before the marriage. Why you talk so? Very good. It's not right. You are such a big man. So that you dey use dental floss for national TV. Live. You are a big man. You should be doing giveaway. Please, I can't hear you. Speak up. Let's hear what you're saying. You don go. Thank you. You can go and use your dental floss properly. So when dem come dey fight, we come dey wonder wetin dey happen. This lady say she no fit bear that guy. Okay. Are you getting it now? The first lady wey he pursue, he say he no fit bear her. Her nonsense too much. Her this and that. He no fit bear anything about her. Na him make her, he say make she go. This one now, when he come say she no fit bear this guy. The guy come dey beg her. I take the guy sit down. I say, you see wetin happen to you? He dey beg this one, make this one no go. Na this one say, abeg, he no fit. There are a lot of things you dey snore for night. You dey this one, you no dey bathe, you go sleep, you go just see. Hey. Na I say, you no see say na mistake you make. The other one never complain of all these things once. True. She dey bear follow you. Endure. Men no dey get patience, so they no sabi endure. They'll just see small thing wey they'll fit work on the person, make they correct and move on. They'll just change am for the person, say make e go. Then you go bring another person. You come dey spend, ah, say na this person. When this person come leave you, you come say women no good. Meanwhile, you chose the wrong person and threw the right person away. That other lady saw all these things. If you see things wey this lady come dey quote, now we see, and that one see am, she no complain. She stay. Now when this one come go, before the thing come dawn on her, say, na him be the problem. Na him be problem. Na him make when he dey talk say the lady don do something. Which one be lady don do something? Na only lady dey do something. Men no dey do something because say women dey bear. Lady dey do something, men dey do things. Abeg o. Una own plenty. Hello, let's talk to Mr. Dino. Hello, sir. Good evening. Dino me now. Good evening, ma. It's not the one you're thinking. Don't worry. Hello. Good evening, sir. Welcome to Love Battle. Yeah. I greet you all o. We greet you too, sir. Go ahead, we dey hear you. Good evening. To me, I think For me to give a woman or any lady my key, Okay. Kingsley, it shows first I trust her. Trust. Because it's not everybody I can give my key. Yes. Okay. Thank you. And without trusting someone, you know, you've been dating, we, like guys, we date a lot of different ladies. Imagine. But for you to just pick one and say, "Have this key," shows you trust her. Like I'm not talking about maybe you cannot do other thing like racket. Eh? Or Which racket? Wait, now let him finish. I mean, maybe have another girl. What I'm saying is that for you to give that lady key shows you trust her. And it also shows you can marry her. You understand? So because this thing is kind of contradictory. I heard you people arguing about does it they say, does giving key guarantee marriage? We are not talking about that. Yes. It's a different thing. So what we are talking is about trust. You giving key. It shows you trust this lady. Thanks. That is all I can say for now. All right. Thank you, Dino. Sir. Thank you, Dino. Thank you, Dino. But when you give key to a woman, na because say you trust am, yes. But e no come mean say you go come dey faithful to her. According to our brother here, your brother. Well, No, Annabelle, try understand. That is even not the bone of contention. What's the bone of contention? The trust. The trust is not actually the bone of contention. It's whether na the right thing to do or not the right thing to do. He says, is it right for a person to have the key to his or her partner's apartment before marriage? So, for men, they go tell you say and right. Faithfulness and which one now? I believe say before marriage, on the table. I mean, I believe say before marriage come, trust dey. Trust go dey. Really? And for that trust to dey, for this aspect, giving key to that partner is a guarantee that you trust this person. And how you want marry? I can give this person. I've seen a relationship before marriage that even the lady knows the man's account, everything. His account, know his income, his outcome. Nice. Talking about, So let's talk to Kelechi. Hello, Kelechi. Good evening. Good evening, ma. Welcome to Love Matters, sir. How is your area? Which side of Lagos you dey? Which side of Lagos you dey, sir? All right, carry go. Dey hear you. Are you there? Okay. Please try and call back. Don't let your village people stop you. We're still here. Okay, you were saying something. Yes, like I dey talk, giving key to a partner shows trust, but it doesn't guarantee marriage. No guarantee say you go marry am, but it can also guarantee that it can lead to marriage. Na another matter I start. But na trust be that to give key. So e dey right to give key to the person wey you trust. Chai. Just like giving your everything to the person, make the person know your in and out, Okay. your inside and out because of that trust wey dey there. So, well, I don see people do things because of trust. Some people are giving you keys so that you can go and sweep, clean, and wash. That's another thing. That's what I want to say right now. That's the main. Some people give you key. Okay, you think say you don make am. Now, just no, get access. Na common sense. Na common sense be that one. Let me tell you this For a lady to clean, wash, you understand? Okay, as in common sense. Na everybody dey do that one. If a man give you key, normally you have to take care of. If I give you key to my house, you go take care of my house. If I give you key to the house, you have to take care of the house. Do you pay me to do that? I don't give you that authority. I don't give you that this thing. No, I no go tell you make you do that thing o. Na be the privilege. But it's a common sense for you to do that. Now, I get person wey dey close to me, wey dey UK. Him dey date one babe wey dey very close to me. Okay. I come call am sit down one day. You wan marry this babe? I say, Annabelle, I no fit marry am. E dey give am key o. If him dey come from UK like this, he go holla me say, I don call her o, don give am, say him trust her. Na one day, as we dey talk, he come tell me say why him like this girl. She go clean house, she go cook, she go do everything. I come say, but you wan marry am? He say that one no be guarantee na. She just nice, nice for who go marry am. See that word there, Igbo say una agbaka me see. They scatter head. That's, you know say the lady nice, e dey do everything, you go call am, you give am key. That one dey happy, they give am key. He go dey tell him friend, they give am key. He no know say they just give am key, make e for dey clean house. Because this guy tell me say money wey he dey spend before, say dey clean house, do everything, say e much o. Say so as this babe just dey, he no fit tell am say he no marry am o. Eh? Abeg, you want me I go? Abeg, leave am like that o. And I say no, Wow. I no go come go follow and discuss am. Now they talk say many ladies no know what's up. Whether you clean house from here till tomorrow, Clean am reach next tomorrow. If man go marry you, go marry you. I get friend wey be say, wey dey date the guy, dem dey US now. E no dey wash the guy clothes, e no dey do anything. The guy go complain, complain, complain. Now he still marry. Meanwhile, I get girls wey dem go dedicate, dem dey wash, dey wash. After, in the end, na the one wey no dey wash, na him marry. So that one no be guarantee. He must know what. Because some men go know say you get good character. You go watch advantages and disadvantages. What are we talking about? Dem go still leave you go marry the one wey no get character. Na still dem go come still dey complain tomorrow. Say the woman no good, but you leave the one wey get character. So sometimes the way some men dey do something, in short, I don't know. So dem give you key, dem no give you key o, abeg. You no come dey think say dem don give you key. Na you dem wan marry. Na you get house. Slow down. No be like that. Okay, here I see this message in my front. It says, from Ifeanyi. Wait. Ifeanyi, he put some Chelsea logo, wetin, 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 wetin. He says, I cannot say it is right or wrong. People do it always, but these things have repercussion. Hello, Mr. James. Good evening. Hello. Good evening, sir. Please help me reduce the volume of your TV, sir. All right, I'm already reduced it. Go ahead, sir. We can hear you. All right. I want to make a contribution. I can hear your TV, sir. All right. I want to make a contribution. Go ahead, sir. Please try and reduce the volume of your TV when you call. If not, e go dey echo, we go dey hear am, we no go fit communicate. Okay? Thank you. It's hard. I don't know why people like to hear themselves from their house. Okay, I read another one here. We have Chidinma Nwogu Im talk say, no be new thing now. E don tey wey people dey do am, and people will still be doing it. But then, it is not a guarantee that it will lead to anywhere. It's not. Okay, that's what she said. Here I have Ogoke Kanu talk say, there is this my friend that we get call. Hello, good evening, Joseph. Hello, good evening. Good evening, sir. Welcome to Love Battle. Thank you. Please help me reduce the volume of your TV. All right. Mute your TV. Sorry? Mute your TV so we can communicate. Go ahead, sir, if you've done that. Okay, I want to contribute to this particular topic. Okay, go ahead, please. You see, this Hello. Are you there? What is going on? Please try and call back. We're still here. We'll still love to hear from you. So Ogoke Kanu talk say, there is this my friend that the sister, we almost went to fight. Okay. Hello, Emeka. Good evening, sir. Hello, good evening. Can you hear me? Yeah, good evening, Mama Kube. Good evening, sir. Please go ahead. We can hear you. Yeah, I've seen your topic, and what I can say about it is, for me, I can give my partner my key. Okay. But with the guarantee that before she goes to my house, she must let me know. I cannot just come back home and see her in my house. Oh, okay. So she must let you know. She must let me know. I'm going to your house, so you meet me there. I can appreciate that. But me collecting the key of my partner, I won't do that. Okay. Yes. Thank you. Thank you very much. You see style, style wey you use. You go give key, but you go call. But you go come tell you, what is the need of the key? So you cannot call. You will let the person know. Maybe if the person dey work for island. Hey! Annabelle, is it wrong to call? Na another matter dey start for there. Join this matter. Is it wrong to call somebody? No, e no wrong. No, I'm on my way home o. No, so in case e dey with another person, e quick, e tidy up before that one biakwa. Is that the only way you should say, Annabelle? Why is your mind so corrupt? No, because I don't see the reason why they will give person key. Then they'll come call again, say, "I'm coming." I no see trust for that one o. That one wey him talk. Okay, you no see trust there. Wetin you see there? Key, come dey tell am say before him come, make him call you. Your fellow brother is telling the truth here. For that one. But truth no dey that one. Say, Before you go give person key, you go know say you trust am. You no need to call you. And everything is safe. You no need to call you before you come house. Yeah, no dey important for. It's not matter of everything is safe. For me, I feel is everything is smooth. As in, na smooth operator na you be. You understand how to do your schedule and timing. Life. Because I think that is the basic thing. Just like what this guy said. It won't be about being safe. Let's talk to Emmanuel, please. Hello, Mr. Emmanuel. Good evening, sir. Hello, this is Emmanuel from Enugu. Good evening, Mr. Emmanuel. How is Enugu, sir? Fine. Go ahead, we dey hear you. Enugu. Wow. Good evening. Yes, sir. Go ahead, please. We can hear you. And we're very, very interested. Hello, good evening. Good evening, Emmanuel. Mr. Emmanuel. Good evening. Go ahead. Let us hear your contribution. Okay, the contribution is this. You know, it's not a guarantee that you give. It's not a guarantee that you give any woman a. I think it's not a guarantee to give any woman your key and is going to be in marriage. It's not a guarantee. Okay. That's exactly what I was saying. Yeah. It's not a guarantee. That they give you key, no mean say na you they want to marry. E just only show as he talk, say he trust you, na you in love, na you go hold key for that moment from the rest. He not too chop the rest, maybe they not too dey give am something. If you look the question well well, the question say some of the girls wey dem dey give key, na girls wey be say dem dey help them according to as e take start. Girl wey you wan pay rent, e come support you with, I don't know. They come support you 100K, join 250 wey you owe. You go okay na, you no okay before. If not, when you wan pay the other one, you come go ask am money wey you no okay. No, but so you give am key. Annabelle, do you know it's possible for somebody to have house here and have again? Okay, yeah, and have another house somewhere. Yes, you are here as owner of house with key, but there is another house where you for dey squat, where you and your friends pay. I don see that one too. Oh, where friends dem dey? Yes, three friends dey together. That's not the thought. The guy get house, the girl hold key. He go just tell am say him dey go work. Sometimes he fit tell am say he dey go him mama side. How do you know what main house? Main house go dey now. Main house go dey. How do you know what main house is? Okay, why you no dey stay main house? Why you dey go the other house? Why no matter whether a man get 10 house, one main house go dey. Particular one wey the man dey like. And na that one he go fit give key. So the ones wey no hold key dey come the on main house. Okay, let's read. Here I get my good friend Elsie Chichi King in talk say, right, ke, it's just an understanding between the both of them. If they are always together, then nothing wrong with that. Understanding. So if you understand yourself and you want share key, if you guys are always together, if it's, but then I feel it's easier if you are in the same town because you no go give who dey, excuse me, you no fit give who dey Kaduna key to apartment for Lagos. No, wetin you dey use the key do? Wait, if the Kaduna babe don understand that you don first dey come the house, if he hold key, because anytime Kaduna fit burst enter Lagos, then you no fit come dey call, "Hey, Lagos, where are you? Kaduna have come." He go just enter house. When you just go, "Ah, Lagos, see Kaduna." E no matter the distance, so e no matter the distance. But say, as far say you know say na this person you wan marry, as far say you dey sure say na this person you wan marry, maybe you don propose to am. You never do marriage, but you don propose to the person. You don propose to the girl wey you wan marry. Eh? You don propose to the girl wey give key. Why you put him under the bus? You wan make the other four girls now start to think say na them. Never propose, sorry. You already know. On propose, I return. He already told you his deal already. Okay. Let me read another message I see here. Akembo Noah talk say, there is nothing wrong with giving your partner key to your apartment as long as you both have that understanding and know what you are doing. They live understanding. Glory Ata Ubong talk say, I have done it in the past while I was in school. Even though I had a roommate, my boyfriend still had the key to the apartment. Eh? That one I love. With your roommates and the boyfriend, three of you in one apartment. They dey do am now. That's scary. That's scary. If you can't come where na roommate dey, you never come back. They will be gisting and be talking about the campus. Chimamanda Frank. Chimamanda Frank talk say, It is not advisable, as you cannot even see it as a guarantee that anything will come out of it. I better come and go as it pleases than for me to think I am the main chick with key and then other things are going on. This Chimamanda is wise. You are a very wise girl. Na wetin she talk. All right, our time is almost finished. I'll give you this 30 seconds. Make you help me use sign out. Annabelle, I'll let you go first. Please, just help me tell them for us why you still stand your ground. Dey talk say it's wrong for you to have that key. Abeg, because of things wey dey happen these days, if dem give you key, fine. But no put am for mind say na you be wife o, na you dem wan marry o, na you be the main. Hey, hold key, eh? Make you go dey pray. No put am for mind say na you dem wan marry. Tell them say hold key and hold sense. Yes. Thank you. Hold key, hold sense, hold prayer. Oh yeah, go ahead. 30 seconds. Help me sign out. If dem don promise you marriage, and you never get key, go get key o. Ah. Go get key o. You get why o. You need that key. Na trust be that o. If your partner never give you key, go collect key now. As I dey talk to you, go collect key. Unless you know say e no love you or you are not guaranteed at all sef. Hey. Imagine. Go collect key o. Kingsley wan put trouble for una head. Leave Annabelle, when you are looking for who said it, look for Kingsley, because no be me talk am. Before people go start to fight for key. Na trust be that first. Na trust. Say this guy wan marry me. Once dem don, I dey talk for people wey dem wan propose, dem wan propose to. Go collect key now. What if he no give them key? Guys dey hardly propose these days, my brother. Dem no dey propose. To me, the guy no love the person now. No worry, e be things. Shey na February 14 na im pass. We hear plenty stories. My people wey dey for house, I hope say una enjoy today episode as me sef I enjoy am. Please, don't fight anybody for any key yet o. My hand no dey o. No forget to watch repeat episode of this one if you feel say you miss anything. Monday morning, 10:30 a.m. only on top WAP TV. Now, if you watch am, don't forget to follow us, follow our social media handles. Very important. So you'll be the first person to know when we post anything. The handles dem na WAP TV channel for Facebook, Instagram, and YouTube. Till we'll come again next week with another fine topic. Have a good night and enjoy your weekend. Bye.